Oh yeah, dragi moji ljudi, pošto se prvi deo ovog videa nevjerovatno dobro podržali, odlučio sam da snimim drugi deo koji će biti još više zanimljiviji. Dodošli u video kanalu, ja sam Krilej, dragi moji ljudi, prije nego što počnemo, pišete po vlasu gledan klipa, zapravo nije subscriber na moj kanal, tako da vas čekate. Ostavite like, subre su besplatni, pa baš će vam poznati dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neće vas smaram, krećemo odmah. Početnik. Okej, kako se ovdje puca, kako se ovdje hoda, aha, znači ovako se puca, okej, znači idemo sada, krećemo polako, znači, ovo ovdje bi trebala da bude magija puna pite, znači okej, šta je ovo plavo, ne znam ja, verovatno ovo dopunjava pitu, znači sad ćemo malo dopunjivo, okej, ovo se nimalo ne otvara, ne znam zašto, čekaj, šta je sad ovo belo, ne razumijem, pito otvori se, pito otvori se, aaa, slomila mi je ono nešta, ne, zašto me ubijaš, nemoj, ne, ubi me, fun, još malo i crow rank 25, hajde sad ću uzem ovaj power cube ovde, evo, hajde moj lepi crow u 25. rank, zna, OMG, to je Stolos, španski youtuber, ono ga falsu stavio, neko, OMG, hajde vrti se sa mnom, vrti se, ja te volim, dođi, zašto bežiš, beždi robotu, dođi vamo, zašto bežiš, OMG, dođi, bit ću u video, pokaži svim prijateljima, zašto si ljud, hajde, ja sam srećan, ja imam ovaj pin, imaš ti pin, dođi, dođi, ja te volim, dođi, hajde se vrtimo, dođi, hajde, to bit ću u video, vidi ga, on nešto se od nešta tuži, brate, stavi ovaj pin ovdje, pa što ne stavi ovaj pin kako ju treba, hajde bre, vrti se, hajde, stani, ako te ubijem, znači biti u video kad sam te ubio, oh my god, to još bolje, dođi mamo, ne, bacio me, mame! Timer, timovanje, vo... Opa, ene meni prijatelj, ja sam uzmem ove power cube, sad ćemo mi da se vrtimo bre, pa timovanje je život, što se ljutiš, što se mrstiš, hajde, prosto, hajde bre se, ma nećeš te mene bre da ubiješ, ja sam najjači bre ovde, ili ćeš se vrtiš, ili će pogineš, nema drugo, hajde, opa, derilče, dođi da se vrtimo, hajde, ubit ćete taj tu Karl, vidiš bre da ima tu sekiru staru 38 ljeta. Hajde bre, priđi mi fino da se igramo kako treba, dođi, hajde. Ajde i ti, Terile, vrt se. Vrti se čoveče. Vrt se, Zašto me samo napadate, ljudi? Hoću da se vrtimo, ne razumijem šta je tu problem, sad ćeš, evo vidiš. Mogao sam te ubiti, ali ne, ma hajde vrtimo se. Vrtenje je život, timovanje je život, life igrice. Zašto bežiš čoveče, hajde da se vrtimo, to je život. Eno i Rose, Rosa, hajde da se vrtimo. Hajde, ne, nemoj da mu ubiješ, hajde. Challenger. Brawl Stars se jak, ali nekoliko jak. Uspijem da uzmem sa samo jednom zonjom power cube, uspjelo sam challenge. Beri tamo Dynamike, hoću da ispuni challenge s hova dva power cube-a. Hajde da uzmemo, beri tamo Dynamike. Karl, namo da mi uzimaš challenge power cube-ove. Ne, uzo mi je power cube za challenge-e. A ne, ovaj nije taj, nije to taj ukus. Ubi me, bre, vidiš da sam izgubio. Nekad sam nubara, sam ubi me. Odluk sad da se ubije. Tatin sin. Napomena, ovo neće biti gameplay, već... Mama i tata mi ne daju pare za gemove, ja sad moram da vidim kako kupiti gemove, free... gemove, da, gemove hoću free. Few moments later. Pronašao sam način, znači samo da ukucam kako dobiti free gemove, izaći će mi sajt i ja ću to sada sajt da ukucam da dobijem gemiće. I sada ću da... Šta? Okej, dragi moji ljudi, ja se nadam da vam je bilo smiješno, ja sam se razvalio kad sam ovo snimao, nego sam to editovao, pišite mi da vam se ovaj video svidio i to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji ljudi, kao bilo sve za ovaj video, ja sam se da svima bio zanimljiv, ako jeste, ostavite lepi lajk, subscribe se na kanal i uključite zvonce ne pustite naredni video, tako da, to je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.